tala falava, ai alo maia o tātou tala fou. Ua mata whalau I loa nisi o sio le vanga whapufai. E pui ai ata tawatanga tala HRPP, o le ata mamo ele whainga pālo tala atinuu, I le tausanga fou. O las whareili na te aneina mamoli alo I le vanga whapufai le suio whaasale le anga numera lua, le tō whaiawa ai lua sene sa mau. O le lua ai o sui na mamoli le as whareili lava umawai, o se tāsia whamasino I mata upu, tau whamasino ngā whanua maswafa, le awhio ngā whamuina o papo suanai. O le whai unga le masina le nei o me, lua awhi luas whanmalelima, e te tau ana o atu iai o whalawilo umai sui tau wā, mo le HRPP, I le palota. Ua mai tau ina fo I le misi se vai aso, ma sui mamoli ai tu mano te itasi le vaianga whapufai, o le whaatua tua I le atua sa mo o tasi po le fast. Na malanga fo I le awhinga te I whono ma sui le vaianga whapufai, I le motitele sa la whai, e whaafai ngā whia I mo ala tau sui lango, nei lo le malanga mai, I tū mua nei. O lo mata I tū pele tai me whalau I lo ai leo whaingo sui tau wā, mai vaianga whaapufai nei e lua, o le anta mamo I le whainga pālota, o lo manei. I nisi o tala, o le vai asana te aneina whaatau tai ai se polkalame tau a unga, mo le au ave o lolo tapena ina pusa o loa, tau whaatau anga mo whaatau inga, I atunu ui whafo. Sa wai nisi o suil au whaatau anga ma suil whaalap tonga se suinga whaasaya nisi sa mo le sros. O le au le nei polkalame, ina ia sila fia I la toi patino I le nei mata whaioi, le tā wale ngā lulue whaatasi, ina ia mauti nole ngā whatia ma ato to leita penanga, o olo atau whaatuanga, olo au ina atu mo maketi I whafo. Sa noa la whionga le ministai ani wawa e ti malolo, e whamanatu lau whai whaatuanga le tā olo lātou pitola au, I le tuto ina malatina eina, o whaatuanga mo le soifua malolo ina, ai me sila whonga tau mawho Samoa, whaapea le maketi I whafo. Ua a mata se eswe ngal mtanga lue ngā leo leo I se tino maliu, o se te maita ina maua le vai tawhele awa lau papai tula ele. E lau ilo tonu le mafo angal maliu le nei te maitai. E o mai lawa le te mintu whatasi ai a tātou tala fou. E le isi whamatalanga me mtanga lue ngā leo leo. E whatatau, I lea mata upu. I tala mule muli, ua whailo mai le komiti o tapenanga tutoa tasia le atinu ule nei tausanga, le polo kalame le whamanatuina le onos fultolu tausanga, talon tutoa tasi le malo Samoa. Ua whatulanga mai alansa sa aso mo iuni, o le a whaile sau ninga whapitoa, e te tala alo I polo kalame o tutoa tasi, I le ekalesia katoliko I muli vai. Ma le asunga fua Aso Lua iuni e whanga Aso Lua I sa wali whapitoa, e peo na masani ai lumal moto le malo. O nisi o vaenga e pio whawhiawhianga ma taalunga, o le ale whaataunuina, se I wanga nai whawhiawhianga le mtanga lue ngō leo leo, e whaia pe mai ale solo di tai au lava lea, o le asunga fua, ma tapuni alo I le whamanatuina o le salotonga o Samoa, I le tuina I lalo le tanga vai, e malo le malo, I le itu lai wha, I le awhiawhi. O se whaapoponga na o tātou tala fou mai lau li tio ono malulima, manuia le aso.